Hello, what's up? Ketemu lagi gengs, bro and sis, and my brother 45 subscriber bro. Semoga kalian nonton di sana, dan buat kalian yang belum subscribe silahkan subscribe, like, comment, and share video gue biar channel ini berkembang dan gue bakal tingkatin kualitas video gue juga. Oke, seperti biasa kita akan bakalan nge-react video apa kali ini. Langsung aja kita lihat. Sepertinya si trailer movie lagi. Nggak tahu dari Indonesia atau luar negeri. Kita lihat aja langsung. Check it out, my brother and sister. Guitar section present, and I pick you this year. More challenge Universal MRC, you know MRC. Gila, picknya bagus banget. Kelas dunia. Okay. What is that? That is London. Wow, gokil efeknya, editannya bagus banget. Mortal Engine. Ya, itulah sekilas cuplikan film Mortal Engine. Keren banget, editannya udah pasti oke, efeknya udah pasti oke, pemainnya juga udah pasti oke. This is film kelas dunia. Ya, itulah reaction gue terhadap film Mortal Engine. Nggak tahu udah tayang atau belum, dan nggak tahu tayangnya kapan. Yang penting gue udah reaction, dan yang penting kalian juga harus subscribe, kalian juga harus like, kalian juga harus comment, kalian juga harus share. Gratis kok, nggak bayar, tapi nggak harus juga sih. Ya udah, pokoknya itulah. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Oke, semoga kalian baik-baik saja, sehat walafiat, dan selalu dilindungi oleh Tuhan yang Maha Kuasa, tetap dalam norma agama sesuai ajaran agama kalian masing-masing. No rasis, no anarkis, just Indonesia.